¿Por qué rechinamos los dientes? A veces, el estrés y la ansiedad pueden hacernos apretar los dientes, especialmente por la noche. Esto se llama bruxismo. Puede causar dolor en los dientes, mandíbula y cabeza. También puede dañar los dientes y provocar problemas en las encías. Es importante tratar el bruxismo para evitar estas consecuencias. Tu dentista puede recomendarte una férula dental para proteger tus dientes y te dará consejos para reducir el estrés. Cuidar tus dientes es esencial para mantener una sonrisa saludable.